Borok bang phano yang phai khe Radhanagar la khe borok kwrwi wngthango. Tei khoroksa dolo mankha hwnkhe chwng thanglainani wngkha. Nugwi bokhorok tungkha, erpore line o srapsa bachakha adha ghonta moton, erpore hwnkhe KFC ni nungwi nungwi thang khe fry khaibai kha guys, iko ta khe kwchak kwchak wngkha ta. Mai chakha tabuk. Iko mui songna nai tongo. Tini nirang ang just pailang liya o dino pai. Borok bangmani. Ligi lagai laijak pura. Ase tini offer KFC ni anniversary ni aske borok bangmani line. Good morning, norok jotono no haino hai lamsogo, norok jotono ani video o. Tabukno bacha drop ang. Tini hinkhe daktino muktwrwi pai thangma hai wngkha. Age rok khe muktwrwi paiya, onek kosto mosto khe ma bachao do. Tini hinkhe ani ma call khai rwkha hinkhe no ekbar baino o koyek din dhore ang bachao ta, mane ekbar baino bachai thango. Age rogo hwnkha hinkhe mane onno somoi rogo onek somoi nukjaya diba je dogoi muktwrwi paiya wng tongo, tep thuna muchungo thukha hinkhe imang nugwi tongo kisa rok khana tei wngo tini hinkhe atiliya pura. Datino muktwrwi srangwi thangkha, bachakha hinkhe no. Ayang tamo kalai nai tongkha. Hinkhe tini uansugwi tongo, tini taise mwtai bwla Basanti puja. O miyani swkangni simi, miyani swkangni simi start wngkha nogo mwtai rok lai chuto Durga puja hinjago. Hinkhe bono mwtai rok rwlainai hinwi tongmani, bai to kwrwi thangkha, bo to Sunamura o ayang rwi sinai hinkhe bai sao. Miya hinkhe rwidi nwng Durga bari thangwi phano borok bang tongo, ma oino kok khe ma oibo sao ini thani hinwi. Hinkhe amo no imang nugwi tongo, miya horo uansukmani ta tini mwtai rwnani dakti bacha nango hinwi, misti rok pai buk rwna hinwi amse fruit buk rwliya hinwi amse imango je mwtaini imang nukha kuno sai se maliya ang. Atwi rok wngo je uansugwi thukhe atwi wngo. Mai hai kisa se sajago phone o, aswk bai nugwi tongwi o. Hinkhe satung bo tongo ba tukuwi yakwi ready wngwi thangnai tei nongno ang phunuknai. Ko twi rok tukui paikha, ready wngkha, ri rok kan baikha. Khe tabuk Rapido book khaimani sokpaiya ko. O bike bai thang paisina auto naliya. Hinkhe khoroksa bai bai thang tongya diba, hinkhe bono saka, "Nwngno misti rok paisidi, nwng nini nok bai le tei kisa gana," hinwi. Hinkhe ang to hakchal diba, ang tabuk thangwi lekchomni thangwi yakwi painai hinkhe ang kisa lernai hinwi ang direct no bobo sawi nwng direct no phaisidi hinwi. Bata phaikhe phaiya kho, khe tabuk bag rok ready khaigana. Ai nongno thangwi yakwi phunukgana. Juta side khe ma kalang lainai. Tamo phone rwliya go, phaidi insa di rohor di no. Borok bangmani. Wow, ang tini sing yang ma phaio bai. Mane yang rogo twi rok tongo, sebe bui o yang phaising no, o twi rok tan phaina ta Kalbari ni. Yak sui thang lagi na. Ih, naithokmani. Borok bangmani video se khai maliya. Bangmani. Paka tongma bagwi twi rwkha ta. Ko tabuk khe chwng achugwi tonglaio. Nagari fan kotorma nobar bo pura dom dom wngjak. Pura nobar sip sip. Borok bangmani koita jani posat mano naisingwi tongo. bai. Rigi lagai laijak, pura bokhorok sukha hwnkhe no khaui se phaina tongmani. Bwkhanai kisa tongo, ang le bwkhanai bo kwrwi. Eri line lokmani posa chana bagwi. Line bachalaima tongkha eko. Tabuk khe posa nana bagwi chwng jotono line bachalaijak. Hwnkhe line bachate bachate Maoi no nugwi rwo. Hwnkhe Maoi bo mwtai khulumna phaimani posa rok nana bagwi. Maoi no chini line kwcharo no mane ek logi line rom rwkha, hwnkhe chwng tabuk posa rok nana yakonai. Oboni pore chwng thang pailainai. Hwnkhe line to kolokma tongkha eko norok nugwi mankha na. Posa rok nabaikhe ako baikhe tabuk riksa romkha, ang bai Maoi tabuk bung nogo Pragati o thanai. A few moments later. Tabuk hwnkha hinkhe Maoi songro thangwi yakwi mairok cha yakwi ta parlour o hapaikha. Selai ya diba nogo thang yako hwnkhe kisa AC rok cha yakwi nogo bo saichung selai rwnai. Eko Anamika client phaijak hwnkhe bo customer rokno tini hair wash khairi tonna. Tabuk achugwi tongo nogo thangkhe bo selenai bwla hwnkhe eko naidi bwkhanai rok rajakna phaio. Bachwi bo samungo hwnkhe tini to borok bo bango tini customer tongo hwnkhe borok bai bo kok sai maliya adda ri maliya. Hwnkhe tei swrapsa tongkha hwnkhe ang Uber book khai nogo thang sinai. Guys, good morning. Tini hwnkhe ang vlog rok khainani pogwi thangkha, tei waisa hai hai pogwi mankha. Tini tamni bwkha aram nangya, tara bo thana muchungo, haiphano ama sao, tang nok rok lik lagai tongkha, samung cholimani ulo phaidi hwnwi, hwnkhe ama se tei koyek din pore phainai bo Maskabaro, bai Sonamura ni phaikha hwnkhe, hwnkhe ba thangnai tabuk ganthi nogo mamui song tongo. Ang o sobji cut khainani aske, aske lerkha. Mane 1 ghonta rok nangwi thangkha, abo bwkha aram nangya, hwnkhe ba. Nagari ganti tamo kha ligi lagai. Mamui songkhe to ligi lagai wngmano. Eko mui songna nai tongo. Tini niramis. Yango gangla alu baja. Gangla tei pailang liya, o dino paimani. O dino 30 taka ni 500 tu khaikha ta gangla tei pailiya. Om bai hinkhe dui bar chakha, tei tongkho bermwtwi bo. Bermwtwi chaimani haikhe gudok chaimani. O hi gudok waisa chakha, baja waisa chakha, tak tei waisa baja chai tongo. Hinkhe tei char bar ma chakha gangla. Aske bangkha o gangla. Mai chakhana tabuk, mui songwi paikha, mui songmarok phunukmaliya. Maya khuisukha, mai chakhana 2ta baji tongkha. Tini aske satung naisikdi, mai chai pai kisa rokokha hwnkhe sele ru rokokha hwnkhe bohok phaio nai. Bachaui satung nugui eko fridge khuluk naimale laddu nugui tei chai paio kha. 5 hours later. Good evening guys, takhe ang thui bachaui tamo wngkha se man direct KFC o phai sok paikha. Thui bachaui mobile romwi scroll khaite khaite kaisa influencer ni video nugui rikha. Tini KFC ni anniversary ni. Hinkhe ang bo tai nogo bathagwi tongmaliya chana muchungma ba phai sok paikha. Hinkhe ang Polo Centre Mall o thangma kha mo oro tangwi phaikha male a jaga o ang already saiman paikha borok bang sukha hinwi. Oro phaiwi time borbad khaiyaui direct no order khaina start khaikha, online o order khaikha, o jagani no hwnkha hinkhe token number nakha, er pore amtwi khe system khaijak bwla. Tabuk oro bachai tongo, koi ghonta jani ma bachano, aske tungphlakha AC bo kwrwi, borok bangmani borokni phak bai. Aske tungphlakha tabuk ang oro achugwi naisingwi tongo ani token number. Bujan phaina hinkhe naisingmang naisingmang tabuk malai rwkha cute baby eko. Bo bai kisa kok rok salai gana nongno phunuk gana. Baksa no khe kwrwi sini sai rohor kha le. Yang nai sini. 7ta somoy sok paimani tak baji tongo, 9:30ta tak porjonto chini order maya kho. Hinkhe jara oro line romwi order khaina hinwi tongo, order narogo hinwi tongo ta, hinkhe borok system logi logi change rok khai rwo. Hinkhe jara Swiggy borok ta online off khai rwna nango, Zomato, Swiggy off khai rwna nango, haikhe staff bari rwna nango. Bungro to staff char jona rok se, hinkhe ba borok borok manage khai mana ba. Oboni bagwi ler suka, tai bui bo jotono oro chana bagwi line romwi bachalai tongmani, hinkhe jotono tungphla laijak o koloma kaisa bo phai line romlai. Finally ko mankha, tabuk chana hinwi achukha kisa. Tai naima se kaham khe muya, se late wng suka, ani gate bo soi painai kha hinwi ang pack khaiwi nogo talangwi thangsinai hinwi Uber book khaina kha. Oro chai naimani aswk muya hai wngjakha, kutung kutung bagwi da borok tara horan da dati khai rwkha saimaliya. Nogo thangwi norok bai malaiyano. Iko tak khe thangwi tongo. Ani logi tamo wngkha abo ang nokno sai khwna rwo doi go Pepsi, KFC ni. Nwngwi nwngwi thang tongkha. Tamo wngkha abo nogo thangwi achuklai salaiyan. Tini KFC o aske borok bangkha. Tamo wngkha chini obosta nogo phai sanai hinwi samani ko obosta wngkha tei kuso. Bulai tei toklai tei wngpaikha. Mangso dakti dakti fry khai rohorma bagwi kaham khe muli yana. Hinkhe mane 50% cook wngkha tei 50% wngya kho. Hinkhe nogo phai kisa serwi chasinai hinwi tu haikhe aswk kwbangma to khibi ri maliya le. Oboni bagwi hinkhe chini logi to atwi wngkha chwng omo najakha ta oboni bagwi. Hinkhe wings rok nakha hinkhe to datino munkhamu. Borok bo tam khaina hwno staff bo kom plus tini aske borok bangmani hinkhe ba bui bo Swiggy tongo, Zomato tongo, order ma rwo hinkhe ba atwi wngkha ta. Kutung kho ekdom no juice rok simi nwngwi phaikha ta. Hinkhe omo khe tabuk sernai deep fry khaiwi kisa muphunwi yakwi chanai ta. Naigedi bwswk mankha offer o. Oro se 400 taka, 400 taka bai aswk mankha. Agi rogo 400 taka bai aswk twi man hwn. E, abagwi. Agi rogo bo chao do, 200-300 ni bagwi line romwi 3 ghonta chagla khamo tobo. O nogo sok paikha, obosta onek kharap, aro chai maliya KFC tamni male, mane leri thangkha ani, mane gate bo, bara gate bo. Sonai bwla hinkhe 9:30, 9:45 tamwi thangkha hinkhe ba. Town o simi se borok bang phano yang phaikha hinkhe Radhanagar lakhe hinkhe borok kwrwi wngthang. Tamo wngkha ang nokno aste aste sai khwna nogo phaikha do aro chaliya. Hinkhe onek bir, onek jam norok nukha na, onek jam pho, onek borok bango tini KFC ni anniversary ni bagwi jotono ang se late khe saimano. But tini tamo khe saima kunu planning kwrwi ang fat khe video nukha khoroksa influencer bai ni. Hinkhe fat, thwi bachamani dukuro thwi bachakha hinkhe chana muchung twi nwng twi mobile scroll khai tongmani ta reels Instagram hinkhe phai rwo hinkhe no ang ani mwnai songo rohorbaikha bai songo rohorbaikha do bachwi songno Onamika ani dol songno hinkhe borok khoroksa phano thana gosiya bachwi to aswk biro thangla hinkhe bai to Sunamura o hinkhe ang tang khaikha, mali khoroksa dolo mankha hinkhe chwng thanglainani wngkha. Hingke thangkha, thangwi, Polo Central Mall o bo thangmankha mo, hingke mwnai ri rohorkha ano je o jaga borok bangmani line hinwi. To uansukha Polo Central Mall o le option bo kwrwi, aro chana thangkhe maya phano hingke ang to kisa short temper, oino phano chai phainani hingke amtwi kwrwi hingke town o thangkha, aro thangkha hingke to option kwbang tongo hinwi town o thanglaikhe na hingke emne bo manwi, mane phaidi di lekchum rok ha phai hinwi kwbangma kok uansugwi thangmani. Thangkha, borok nugwi bokhorok tungkha, erpore line o srapsa bachakha adha ghonta moton, erpore hingke order naliya hinwi sawi. Chwng tei se bag wngkha, bag wngmani pore hingke kaisa idea phaikha je online order khaiwi, mane, arono receive khainani hinwi hingke chwng online order khaikha. Order khaiwi, bathagwi tongkha, hingke order khaimani pore token number manwi yakwi 2 ghonta songma naisingkha, aske lerkha, hingke chanai mane chanai chanai angbo. Oino dino bo chao do, tophano offer ni manwi khe khibna muchungya nei thangkha chana jehetu thangkha hingke thangkha. Hingke o khuima somoyo ma chaliya hingka hingke ba bohok tamjani hai thangkhe aro thangwi chawanani tongma se tamo wngkha saima ang sai khwna tabuk phunukgano. Iko chawanani tongma se tamo wngkha saima half munjak half munya wngwi tongkha hingke ba fry ma khaipaikha to oro phaiwi iko khairokma singcha juice simi lama bo to nwngwi ma phaijakha. Omo no ani tini ni story. Omo chawi no tini thusinai tei kunu chaliya. Siko ta khe kwchak kwchak wngkha ta. Thaising wngkha hinkhe pura. Tabuk 80% betlai mung khe bo thokya do. Hinkhe kisa mundo muno khe ta piyaj rai rok nakha iko. Hinkhe chagana pa chana muchungmani 7ta o sogwi mani tabuk baji tongo 10:30 ni upor tak se ma chasinai.